Við ætlum að ringja til Berlínar af gefnu tilefni. Þar ótrúlega margt að gerast í stjórnmálunum þar og Ragnar Hjálmarsson, stjórnmálafræðingur, á línunni. Merz, hann reiknaði með því að vera núna orðinn kanslari, en svo var ekki að hann var felldur í atkvæðagreiðslu í þinginu. Er þetta slys eða er þetta einhver stór tíðindi? Hvað merkir þetta raunverulega, Ragnar? Ja, þetta náttúrulega ansi stór tíðindi. Þetta fyrsta sinn sem eitthvað svona lagað gerist í þýskri stjórnmálasögu. Stjórnmálin hérna, þau eru mjög fyrirsjáanleg hér í Þýskalandi. Þau ganga eftir mjög ákveðnum ferlum og þessi staða hefur ekki komið upp og er mjög neyðarleg fyrir Merz að hann átti á morgun 8. maí verður minnst þessa 80 ár liðin frá lokum seinni heimsstyrjaldarinnar hér í Evrópu og hann átti að vera komin þá ný slegin kanslari til Parísar og Varsjá að taka þátt í hátíðarhöldunum en núna á krísufundum með flokksmönnum og það var verið að tala hvort það ætti að vera með aðra atkvæðagreiðslu í dag en það býður sennilega fram á föstudaginn. Þannig að þetta hittir ekki Merz vel fyrir og þetta svona hálf neyðarlegt. En hver andstaðan? Það var vitað, það var hluti af sósíaldemókrötum sem studdu ekki ríkisstjórnina, þingliði þeirra, en það voru miklu fleiri sem greiddu honum ekki atkvæði eða mót honum. Hvað þetta andstaða úr eigin flokki eða hvað? Veit einhver nákvæmlega hvað þetta er? Það erfitt að meta það út, þetta leynilega atkvæðagreiðsla en það eins og þú segir, það voru aðilar innan sósíaldemókrata, sérstaklega þá ungir þingmenn sem settu sig gegn mótunar þessar ríkisstjórnar og það eru líka einhverjum svona harðlínumenn hjá kristilegum demókrötum sem eru ósáttist þá sérstaklega við plönuð aukin útgjöld og lántökur á næstu misserum. En það voru líka 9 þingmenn sem mættu ekki til atkvæðagreiðslunnar þannig að vonandi bara fer þetta í gegn á föstudaginn. Ég held að það sé best fyrir alla. Planið hefur líklega verið svo að verða kanslar í dag og fara svo eins og þú nefndir að fara til Parísar og Varsjá og verða evróskur leiðtogi sem við þekkjum að búið að ræða missurum árum saman að Evrópu vanti eða einhverja svona leiðsögn, einhverja pólitíska leiðsögn í þeirri krísu sem er. Þetta náttúrulega skemmir svolítið fyrir Merz, það plan. Já, þetta slær svolítið svona á svona, hvað maður segja, momentumið hans að það hefur lengi verið að kalla eftir þýskri forystu á Evrópusviðinu og Friedrich, Olaf Scholz, fyrrverandi kanslari, að hann átti í rauninni að vera mjög fáa vini á Evrópusviðinu og Þjóðverjar undir hans stjórn stóðu ekki að neinum stórum umbótamálum á vettvangi evrópskra stjórnmála og það var alltaf talað að franski þýski mótorinn þyrfti að fara í gang og nú verið að tala franska, þýska og pólska, svona Weimar-þríhyrningin þarf að fara í gang. Og Scholz var alltaf á bremsunni með að Macron var endalaust með hugmyndir og ekkert gerðist og Merz hefur signað það mjög sterkt að hann ætli að sýna forystu í evrópskum stjórnmálum og bæði hvað varðar þá nauðsynlega breytingar sem það þarf að gera á Evrópusamvinnunni og sem og auðvitað að standa upp í gegnum hárinu á Rússum og bregðast við því sem að gerast í Bandaríkjunum. Er það þannig að ákallið kemur náttúrulega innan úr Þýskalandi, þannig að það hugmynd í Þýskalandi að sterkur kanslari, góður kanslari, hann verður að vera í forystu í Þýskalandi, hann verður líka að hafa forystu hlutverk í Evrópu til þess að fúnkera. Það er bara hlutverk Þýskalands í Evrópu. Já, það þannig. Það eftir seinni heimsstyrjöldina að Þýskaland ákveðnu leyti of lítið til að vera stórveldi og of stórt til þess að vera svona middle power. Þýskaland hjartað í Evrópu og langt fjölmennasta landið í Evrópu en náttúrulega út af arfleið seinni heimsstyrjaldarinnar geta Þjóðverjar hingað til hafa ekki geta beitt valdi sínu, það hafa ekki vilja beita valdi sínu mjög beint. Það hefur frekar verið að tala að þetta sé svona ákveðið hamið vald, það að segja
að þýsk pólitík alltaf evrópsk pólitík út af því að þar ná Þjóðverjar sínum markmiðum í gegn og það eftir á grundvelli samninga og þú veist að Þjóðverjar geta ekki einhvern veginn komið fram og sagt sko hér setjum við niður fótinn við ráðum að þau þurfa alltaf að gera það í samráði með einhverjum öðrum og beita þá valdi sínu sko þannig á Evrópusviðinu. Já, Ragnar, við höfum ráðgert að tala saman áður en þetta gerðist í snemmi morgun. Ég mig langar að ræða við þig svona niðurstöðu stofnuna til verndar þýsku stjórnarskránni, ég veit ekki alveg hvernig nafnið á þessari stofnun að það sem þeir komast að því að stærsti flokkurinn samkvæmt skoðanakönnunum, næst stærsti flokkurinn á þingi, Alternative for Deutschland, valkostur fyrir Þýskaland, að starfsemi hans grafi undan stjórnarskránni eða grafi undir Þýskalandi eins og Þýskaland á að vera eða hvað í gangi? Já, það sem í gangi núna það sérstök stofnun eða í raun og veru leyniþjónusta til verndar stjórnarskránni 5.000 manna stofnun sem kveður á í stjórnarskrá Þýskalands sem hefur metið það að AfD staðfestur öfgahægri flokkur. Áður hafði þessi stofnun metið 3 undirdeildir flokksins í 3 þýskum ríkjum sem slíkar, það að segja öfgahægri flokkur. Og það gefur stofnuninni auknar heimildir til þess að fylgjast með þeim í raun og veru að hlera þeirra samskipti og koma inn uppljósturum og kortleggja networkin þeirra og eignir og þess háttar. Og það að segja sko, þetta náttúrulega ásýðsútinn aðdraganda, þetta ef þú kannski manst eftir því fyrir 1 ári voru svo mikil mótmæli hér í Þýskalandi þegar kom upp að AfD var eiga fundi með það að vísa út fólki með þýsk ríkisborgara með vegabréf úr landi ef þau kæmust til valda. Og þá hófst mikil umræða AfD og jafnvel mögulega hvort þetta banna flokkinn. Og fráfarandi ríkisstjórn, hún birti þessa skýrslu leyniþjónustunnar á síðasta degi sínum og þar kemur fram að AfD samkvæmt þessari stofnun að innan AfD útbreiddur stuðningur svona fyrir þjóðernislegum eða ættarlegum blóð og jörð skilningi á því hver tilheyrir Þýskalandi og hver ekki. Og AfD gerir mun á raunverulegum þjóðverjum og þeim sem eru vegabréfsþjóðverjar sem hafa það að segja innflytjenda bakgrunn og eru útsetti sem annars flokks þegnar og það sem að leyniþjónusta kemst að að í raun og verið að þessu hugsun og hvernig hún sett fram af AfD gangi gegn mannhelgi og mannhelgi í raun og veru ákveðið svona stjórnskipunarlegt konsept hér í Þýskalandi sem að í raun og veru út frá því sprettur allir aðrir hornsteinar stjórnarskrárinnar, svo sem fullveldið, aðgreiningsvalds, lögmæti stjórnsýslu, sjálfstæðisdómstóla, fjölflokkakosningar, réttindi stjórnarandstöðu, öllu þessa. Og það að segja að AfD lítur á, og þá sérstaklega múslimahópa, sem annars flokksþegna og þau eru að hindra það að ákveðið samfélagshópar fá að taka þátt í samfélaginu. Og þess vegna flokkur klassifíkeraður sem staðfestur öfgahægri flokkur. En það síðan sko ákvörðun varðandi hvort eigi að banna flokkinn eða ekki, það önnur ákvörðun og það getur annaðhvort verið ákvörðun stjórnvalda eða ákvörðun þingsins með meirihluta atkvæða eða ákvörðun Bundesratsins sem efri deildin hérna, það að segja þing sambandsríkjanna. Og ef það gert að þá fer þá málið þá til sérstaks stjórnskipunar dómstóls sem að þarf þá að dæma það hvort að banna flokkinn eða ekki og sú ákvörðun að hún krefst aukins meirihluta, það að segja 2/3 hluta dómara 8 manna dóms þurfa staðfesta. Með allar aðra ákvarðanir það bara helmingur. En hafi ekki einhverju flokkar verið bannaðir af þessum ástöðum, svona nýnæsta flokkar í fortíðinni? Það náttúrulega bara smáflokkar í samanburði við AfD í dag.
Jú, það var svona nasistaflokkur fljótlega eftir stríð 52 eða eitthvað 3 sem var bannaður, lítill nasistaflokkur, síðan var kommunistaflokkurinn bannaður 57 eða 59 og síðan á síðustu árum hafa þeir verið að reyna að banna NPD sem NDP sem svona pingulítill neonasistaflokkur og það í raun og veru gekk ekki út af því að það bæði það að skilyrðin eru 2, annars vegar það að starfsemi flokksins geti hindrað frjálsa lýðræðislega stjórnskipun landsins og hins vegar að flokkurinn hafi getu til þess að hafa neikvæð áhrif og umbylta þessari skipun. Og með þennan litla nasistaflokk þá strandaði alltaf á því hjá stjórnskipunardómstólnum og þó að þetta var vissulega nasistaflokk þá var hann bara svo lítill að hann gat það ekki. En AfD hefur sannanlega aflið til þess að ná fram breytingum en þá það kannski deilan það hvort að markmið þeirra stangist á við mannhelgi stjórnarskrárinnar. Já, og það má ætla það, ég meina flokkurinn búin að tvöfalda fylgisitt milli kosninga og hann mun sennilega vaksa yfir næstu kosningar en ég held að það séu svona ákveðin svona þann mörk að flokkurinn þéttbýlin, stóru borgirnar og svona mjög í raun og veru ónæm fyrir AfD. Þetta meira hérna í austrinu og síðan í dreifbýlinu í vestrinu þannig að ég held að það sé bara kannski ekki alveg þannig að spurningin að það hefur alltaf verið samfélagsleg sátt hérna í Þýskalandi út af sögunni út af því að nasistar komist til valda með lýðræðislegum hætti að það þurfa að grípa inn fyrr, ekki bara eftir atburðinn, heldur það þurfa að grípa inn fyrr og það í raun og veru það sem að leyniþjónustan að gera. Hún svona að senda early warning signal og síðan þá spurningin hvort að flokkurinn verður bannaður og það náttúrulega eftir því sem AfD hefur meiri stuðning að því náttúrulega umdeildari verður svo ákvörðun þannig að þetta í raun og veru svolítið damned if you do og damned if you don't fyrir þýska stjórnmálamenn. Það var bók sem var gefin út í Bandaríkjunum, ég held að hafi verið á fyrra kjörtímabili Trump sem hét hvernig lýðræðisríki deyja og þar var meðal annars með eina niðurstöðunum að besta leiðin til þess að koma í veg fyrir það að fasistar komist til valda að þeir vinni ekki í kosningum og það var einmitt vísa til bæði Mussolini og Hitler og fleiri og það sem að menn vilja benda á núna með sambandi við Trump að hann kominn til valda og hann notar þá valdastöðu sína til þess að brjóta svona allavega hefðirnar draga úr valddreifingu í samfélaginu, soga til sín vald og eitthvað fleira. Þannig að inn í stjórnkerfinu og uppbyggingu Þýskalands raunverulega varnarmekanismi til að koma í veg fyrir að fasistar og þeir sem ætla að kljúfa þjóðina, meta suma ekta þjóðverða, aðra óekta og brjóta á þeim borgaraleg réttindi og mannréttindi, það mekanismi til þess að koma í veg fyrir þetta. Það bara mjög skýr mekanism til að koma í veg fyrir það og það mér var svolítið umhugað að kosningarnir í Bandaríkjunum og Þýskalandi fyrst að taka hana samanburð að daginn eftir að Trump var kosinn þá sprakk síðasta ríkisstjórn hér í Þýskalandi og síðan voru kosningarnar fljótlega eftir embættistöku Trump og eins og mannst að þá var Elon Musk og J.D. Vance að koma með hennar stuðning en það náttúrulega hér í Þýskalandi það sem að þá voru greinar skrifaðar að neonasistar var að fara að taka yfir Þýskaland og þessi hystería sem í raun og veru búin að einkenna umfjöllun pólitíska umfjöllun síðustu 100 daga að þá fór maður að hugsa en Þýskaland í samanburðinum talið verið sterkasta lýðræðisríki heims og það gegn því að hér komi einhvern neonasista bylting að það mjög góð rök fyrir því að við þurfum ekki að hafa mjög mikla áhyggjur af því að fyrsta lagi að það ákveðin held ég svona vöxtur AfD hann ásýn hann nær upp í kannski svona 30-40% eða eitthvað álíka
En hann á sér einhver svona náttúrulega takmörk. Öðru lagi náttúrulega að borgarlegt samfélag hérna afskaplega sterkt og að þú ert með þjóð sem hérna menningarlega menntuð gegn með því að taka stöðu gegn fasisma. Þú ert líka með töluvert mikið traust á fjölmiðlum hér í Þýskalandi, mun meira heldur en í öðru löndum, þó fólk sé alltaf óánægt með fjölmiðlum sína, þá traust á fjölmiðlum þó nokkuð hátt hér í Þýskalandi. Og síðan ertu með þessa stjórnarskrá sem að beinlínis samin til þess að koma í veg fyrir svona yfirtöku öfgahægrihópa. Og það birtist á margan hátt, meðal annars eins og ég sagði í skipun þessara stofnunar til verndar stjórnarskránni og stjórnskipunardómstólnum, en líka það að þetta margflokka kerfi, hér þarf að mynda steypustjórnir, það einu sinni verið mynduð meirihlutastjórn hérna á 70 árum. Þetta fylkjaskipun hér að fylkin, það valddreifingi gegnum fylkin og fylkin hafa töluvert hlutina að segja. Allir ferlar, hvernig boðað til kosninga og hvernig þingi slítið, að þetta mjög ítarlegi ferlar og það tekur langan tíma að bæði að slíta þingi og að mynda stjórn hérna. Þannig að það í raun og veru mjög margt hérna í þýsku samfélagi og hvernig það uppbyggt gagngert ætti að hitta AfD fyrir sem það núna, enda AfD að reyna og gengur svona misvel að prótestera þessari ímynd að þeir séu stjórnmálaflokkur eins og hver annar stjórnmálaflokkur. Út af því að þau vita að það verður tekið hart á þeim, En svo ég vitni aftur í að leiðin til þess að fasistarnir ná ekki yfir samfélaginu eða komast ekki í valda. Það annars vegar að þeir geta náð fylgi í kosningum, 33% vitni í Hitler. Og þú ert að segja sig svona efri mörk á því, en hitt sem færði á til þess að koma til valda að hluti af stjórnmála hluta stjórnmálana lítur á það sem að þeir hafi hagað því að mynda bandalag með fasistunum og það náttúrulega það sem að klassíska hægri eða hvað við að kalla þetta, svona 20. aldar hægrið í Evrópu stendur yfirleitt frammi fyrir í kosningum. Það annars vegar að mynda einhverja svona fjólublátt bandalag hérna yfir miðjuna til sósíaldemókrata eða einhverja slíkra flokka eða að mynda hægri stjórn og taka þá inn nýja hægrið með sér. Það freistnivandi sem út alla Evrópu og sumstaðar hafa menn fallið í þá freistni og ég meina það ekkert sem að bannar það eða segir það að það muni geti ekki gerst í Þýskalandi eins og annars þar. Nei, það alveg rétt, en það að þessi kordón sanitær eða eldveggur í kringum öfgapopulistana, það hérna í Þýskalandi hefur hann tvær víddir, það annars vegar að þú ferð aldrei að stjórna með þeim, sem náttúrulega sá skilningu sem við setjum í það, og síðan það hitt að þú gerir aldrei neitt með þeirra stuðningi. Og það var það sem að Merz í glapræði rétt fyrir kosningar braut í raun og veru þegar AfD studdi minnihlutatillagu eða tillögu hans þegar hann var í stjórnarandstöðunum mun hertari aðgerðir gegn innflytjendum og að setja upp checkpoints á landamærunum sem náttúrulega bara bannað samkvæmt evrópskum sáttmálum. En það sem þú náttúrulega bendir á að klassíska hægri í Evrópu hefur átt mjög erfitt með þetta og á sama tíma bæði að taka upp málefnin og reyna síðan einhvern veginn að aðgreina sig frá og niðurstaðan hefur alltaf verið alveg á þann saman veg hvar sem þú lítur að klassíska hægrið hefur alltaf komið illa undan þessu og veit í raun og veru ekki í hvort fótinn þau eiga að stíga. Þannig og það ekkert eitthvað sem ég held að sé að fara að breytast.
Ég má vitna aftur í þessa bók, ég veit ekki akkur hún poppaði allir upp í haustum á mér. En eitt af því sem þar líka fjallað svona niðurbrot lýðræðis í Bandaríkjunum og þeir rekja það, höfundarnir þeir eru tveir, til svona klofnings inn í þinginu og tala að það hafi strax byrjað á 10. áratugnum þegar Gingrich var forystumaður repúblikana í þinginu og við könnumst það við tilraunir á þeirra að fá Clinton dæmdan frá embætti og síðan hafi raunverulega verið klofið á milli og þetta sé ástand það sem að í pólitík það sem áður var á eftirstríðsárunum sem að þetta var það aldrei almennilega þannig en þá var svona hugmyndin það að þó að við værum í andstæður í pólitík þá virtu við hvern annan og töldum að við ætlum svona sirka bát að reyna að gera eitthvað gott fyrir samfélagið okkar. En þegar þetta klofnar svona á milli að þá glæpa væðuru andstæðingana og það gerist náttúrulega þegar Trump að lýsa því yfir þegar hann fer á móti Hillary, hann alltaf komin í fangelsi og þar undir götunum og þetta hefur bara versnað í Bandaríkjunum. En þetta með því að taka valkost fyrir Þýskaland og skilgreina raunverulega sem andstæðing, óekta stjórnmálaafl, ekki hætt við að við fáum svona klofning bara í Þýskalandi þegar flokkurinn að njóta í könnunum 50 sem ætlar að kjósa hann? Já, ég meina það náttúrulega þó þú bannir flokkinn að þá náttúrulega ástæðan fyrir stuðningi hans að hún fer ekki og ef við lítum hérna bara eins og til Norðurlandana sem að við höfum kannski lengsta reynsluna af þessum hægri þjóðernislegu flokkum að þeirra momentum hefur svolítið staðnað síðustu ár meðal annars út af því að þessi flokkar hafa komist til valda annarkvort beint eða verið að styðja minnihlutastjórnir og reynslan af þeim bara ekki góð og kjósendur sjá í gegnum það og það sem einkennir náttúrulega popúlista bæði það að þau skilgreina við Íslendingar, við Þjóðverjar, við Bandaríkjamenn sem á mjög þröngan hátt og síðan hins vegar það að þau vilja helst ekki að þau vilja helst flýja sig ábyrgð eins og hægt að þau ekki góðu unit til þess að stjórna effektíft og hér í Þýskalandi að út af forsögunni, út af menningunni og maður kannski átta sig ekki almennilega á því fyrir maður búið hérna í þó nokkuð tíma að það bara ekki eitthvað hægt að leyfa AfD að komast að kjötköllunum og að komast að stofnunum ríkisins eins og við kannski gerðum á Norðurlandunum með þessa hægri þjóðernisflokka að það sá valkostur ekki í boði og síðan þá spurningin ef að flokkurinn bannaður hvað það sem að þá kemur bara einhver annar flokkur og ég meina það sem þau eru að tengja í ósætti fólks við hvernig stjórnvöld hafa verið að virka og þau eru að tengja í svona fólkist nasjonalisma, svona þjóðernishyggju, að Þjóðverjar eru djúpt þenkjandi, velselda þjóð og það svona stutt í rasismann og líka þessu tengdu að þýska þjóðin sé einhver svona einn organismi, heildarorganismi, það sem einstaklingur kannski skiptir ekki máli. Og það alveg markaður fyrir það hér í Þýskalandi og verður það áfram og náttúrulega stuðningurinn við þessa flokka líka ákveðið bara eðlilegt viðbragð fólks við mjög örum breytingum og það ekkert sem að lítur út fyrir það að breytingarnar að sé fara eitthvað hægja á þeim. Já, Bandaríkjamenn hafa gagnrýnt Evrópu, meðal annars þegar það var dæmdar ólöglegar kosningar í Rúmeníu. Það var nú kosið þar núna bara fyrir helgi og þar náði hægri öfgamaður, það líklega flokkað, náði fekk langbesta kjörið í fyrri umferðinni, verður aftur kosið held ég 18. maí, þannig að þar mun koma Evrópu skeptískur forseti með útlendingaandúð og maður sem myndi líklega kjósa AfD í Þýskalandi. Bandaríkjamenn hafa verið að gagnrýna Trump-stjórnin að Evrópa sé að fara frá lýðræði og þá myndu þeir skilgreinda sem þannig að í Evrópu það bara skilgreint að svona svokölluð frjálslynda miðja, hún skilgreind sem stjórnmál, allir sem að vilja róttækari breytingar á samfélaginu sem sannarlega nauðsyn á að gera vegna þess að Evrópa í stöðnun, það ýmis svona óleyst vandamál þar sem að stjórnvöld hafi ekki getað adressað, það stjórnvöld sem alltaf gera minna og minna og vinstra megin getur sagt að það eru stjórnvöld sem að gefa
allt og mikið vald eftir til auðvaldsins og fyrirtækjana að Evrópa eiginlega og með Evrópusambandinu að eiginlega verja bara tiltekna tegunda stjórnmálum og þetta geti ekki verið heillavanleg þróun ef að nú ég að reyna að endur segja eitthvað sem ég geti varaforseti Bandaríkjanna geti sagt. Já, ég meina þetta mjög drastísk aðgerð ef farið verið í hana en ég meina eins og núna að þá ekkert verið að banna AfD og það þess ákvörðun sem tekin af þessari stofnun til verndunar stjórnarskrárinnar, hún byggir á opinberum því bara opinberlega sem að flokksleiðtogar og flokksmenn hafa sagt. Þannig að þetta byggir nú bara á ferli og sönnunargögnum og dómstólar á endanum hafa síðasta orðið með hvað verður gert. En og þessi gagnrýni Bandaríkjamanna kemur náttúrulega úr hörðustu átt svona miðað hvernig maður sér hlutina núna en það sem líka út af því kannski nú kannski koma aftur kannski í síðustu spurningu þína að hver þessi lýðræðiskrísa okkar og þú veist og hvernig deyr lýðræðið að ég þeirra skoðunar að ef við ætlum að skilja krísu lýðræðisins verðum við að skilja krísu stjórnmálaflokka að stjórnmálaflokkar eru svo ontológíska eining sem að miðlar valdinu frá ríkinu til borgaranna og það hefur verið að grafa stjórnmálaflokkarnir hafa í raun og veru átt mjög undir högg að sækja í töluvert langan tíma og bara alveg frá þriðjuleið Blair og jafnvel aftar en það og maður sér þessa birtingamynd sérstaklega í Bandaríkjunum þar sem að í raun og veru repúblikanaflokkurinn í raun og veru ekki lengur lýðræðislegur stjórnmálaflokkur eins og við skiljum þá flokka það ekkert manifesto það bara einn maður og trúin á hann þannig að fyrir fulltrúa slíks flokks að vera básúna ágæti lýðræðisins að maður tekur því náttúrulega svona ekkert eitthvað voðalega alvarlega en þetta náttúrulega alvarlegt mál og ég verð að segja að ég kannski aftur ég náttúrulega litar að því að hafa búið svona lengi og ég man því ég kom hingað fyrst 2015 þá voru mótmæli Dresden Pegida mótmælin í kjölfar flóttamannabylgjunnar og þá var tekin svo ákvörðun að á þessum mótmælum sem að fylltu torgið í Dresden að það yrði öll ljósin slökkt að í raun og veru bæjarstjórnin hún slökkti öll ljós og allt rafmagn þannig að þau voru haldin í myrkri og ég talaði við kollega mína í Þýskalandi í háskólanum og mér fannst þetta nú vera svolítið svona ekstrem að ég meina þú átt bara að leyfa þessum röddum að heyrast og þá fann ég og ég meina þetta kannski í háskólaumhverfi en þá fann ég í raun og veru hvað liggur djúpt á þessu og hversu ömurlegt stórum hluta Þjóðverja finnst þessi þróun og þó að þú veist og það því ber að halda til haga að AfD að það 20% Þjóðverja sem að kjósa AfD 80% Þjóðverja eru ekki að kjósa AfD og stór hluti þeirra skamma sín fyrir AfD. Já, ég sá að það var könnun og það var held ég 61% af þeim sem tóku þátt í könnunni sögðu að AfD væri hægri öfgaflokkur og 48% voru fylgjandi því að hann verið bannaður sem að vísa til þessa andstöðu sem að þú ert að vísa til. Hún mjög sterk og djúp í Þýskalandi. Herðu, en inn á þingi stjórnarandstaða, það náttúrulega frjálslyndir dött út af þingi, þannig að þarna það bara AfD sem að í stjórnarandstöðu og svo vinstriflokkurinn vinstriflokkurinn og græningjar þannig að það það stjórnarandstaðan það af því að við nú við rauðaborðið að fram að kosningunum leit út fyrir að Sara Wagenknecht flokkurinn myndi kannski fá betri kosningu heldur en vinstriflokkurinn en það var öfugt, vinstriflokkurinn vann töluvert á og flokkur Sara Wagenknecht datt rétt fyrir neðan mörkin og náði engu þingmanni, það hafðu haft 10 þingmenn sem hafðu komið úr vinstriflokknum held ég mest. Hvað
einhverjar breytingar þarna? Hefur þessi umræða mannhelgi og fleiri einhverja áhrif á svona baráttunum forystuna vinstra megin við sósíaldemókratana? Já, sko, mér gæti alveg þótt líklegt að sko, græningjar og Die Linke væru til í að ganga ansi langt gagnvart AfD. Sósíaldemókratar eru svona meira á svona miðjumegin og síðan þetta náttúrulega ansi erfitt mál fyrir kristilegu demókratana. Ég held sko stóra breytingin kannski að hversu í raun og veru Die Linke fengu góða kosningu og að fólk hafi í raun og veru kosið strategist þannig vinstra megin og stuðningurinn fór frá Söru Wagenknecht og fyrir svona harða vinstri þá Die Linke í raun og veru svona heilbrigðari kostur heldur en Sara Wagenknecht. Hennar flokkur gengur út á hana sjálfa og í raun og veru svolítið svona skrýtna í svona vinstri efnahagsstefnu og hægri samfélagsleg gildi. En ég veit ekki, ég meina þingi ekki komið saman, nýtt þing ekki komið saman, þannig og kemur sennilega ekki saman fyrir í næstu viku, þar sem með nýja ríkisstjórn. Þannig ég held að svona allar svona pælingar einhverja riðlun í stjórnarandstöðunni eru ennþá svona frekar svona koma frekar snemma kannski. Já, það sem kannski ekki alveg náttúra þýskra stjórnmála, þá eru þau spennandi þýsk stjórnmál þessa dagana. Þau bara eiginlega vilja ekki vera það sko. Þau eru afskaplega spennandi og sérstaklega að sko eins og þú segir að þau eru mjög fyrirsjáanleg hafa verið og það náttúrulega bara allar þessar öru breytingar sem hafa verið síðustu ár að þú veist og líka bara sko, við sáum ekki bara fjöldamótmæli fólks út á götum, við sáum líka bændur vera að keyra inn í höfuðborgina síðast ári sem eitthvað sem maður sé nú bara í Frakklandi og Póllandi. En sko þau eru orðin spennandi og þau eru ansi dýnamísk þessa dagana og það náttúrulega það sem að liggur undir eins og við töluðum áðan að Þýskaland verður virkilega að sýna forystu í því umróti sem að gengur núna yfir evrópsk stjórnvöld og það skiptir máli, þú veist, ekki bara fyrir Evrópu og það skiptir líka máli fyrir okkur Íslendinga. Við gleymum stundum að við erum hluti af Evrópu. Þannig að staðan ansi snúin hérna. Það að vonandi á föstudaginn verður komin ný stjórn hérna. Hún byrjar samt í stóru mínus og hún mun ekki eiga neina, hvað heitir það, honeymoon dag nei, það einhvern veginn eftir finanskrísunum 2008 þá var svona fríið fyrir nýja ríkisstjórn það hvarf bara og náttúrulega vandamálið sem stjórnin stendur frammi fyrir náttúrulega töluverð að bæði það innflytjendamálið sem þau þurfa að bregðast einhvern veginn við þó ég held að það veri meira svona kannski for show heldur en í raunveruleika. Og síðan það náttúrulega sko gífurlega fjárfestingar í bæði í innviðum og í hergagniðinaði sem að bíða. Og það getur stangast á því að aukin útgjöld til hermála dregur náttúrulega úr mætti ríkisvaldsins til þess að bæta innviði og svona stóðkerfi samfélagsins. En Ragnar, alltaf gaman að heyra í þér og takk fyrir að gefa tíma frá Berlín að gefa okkur innsýn inn í þýsk stjórnmál sem eru mjög spennandi þessa dagana og skipta máli eins og þú ert að segja. Þetta náttúrulega lykil land í Evrópusambandinu og skiptur okkur Íslendinga miklu máli hvernig þetta fer. Bara takk miklu frekar og ég hlakka til að ræða við aftur. Kærar þakkir. Við ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hennar heim. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is